Welcome back. Zianmei viewers guay, sei tingzin hei meic guayna le twna kathai cham khang ai kachamdalou damei topic hei corruption tuang lan khou sei thumei guayna chamchu cham zauc ra khou. Mei hei kakhan thau ni pi ganv khou meic guayna khou ai ruina kariatlou nimei hei ganv khat rui sana twmei hamh makmei. Tiki system thinking lens ai kum sa tow ra bammei tuang ramzau khou tei zauclou khang. Kazaeng thu, mi kandih hei Ravguangc rui damclou ba ganv khou, katuang system bang khat khou kum khang, kum khang, kum khang twmei hei Ravguangc rui damclou ngam tina. Samna sa ba ganv khou, ganv khat biang khou kaphi tei sw khang twna samei hei Ravguangc rui ra damclou tang kanmei system di kum tei. Kaphi bi ganv khou dei di da, bam ta nu dan tow te. Ganv tu gay ba khou nap tu gay bammei hei, hei kum khang twna Ravguangc rui damclou tang thena si. Ganv khat ta thuanc ku the sa ra khou neihla ra tu khang Ravguangc rui damclou tang tuang di the. Ganv khat ruina, as nang sw chi ding e sina kai party ra khou neihla ra. Hei tei, as ganv khat rui kai party thi ai tu lungpuammei nin sa bammei tei. Hei tei nu dat tuang hamh the. Another example thei gay khang. Mahindra kai ruina Bolero kasiamh pammei ganv khou katuang system khat bang khou mi nunc guay ni kasiamhlou na. Gari kham ni tei brake ni tho twna kasiamhlou tuang thena. Aniu ruina agina, gari tu tabui clutch khou pan bam ti si nu di ne twna sa the nu dat zan tuang the. Gari thu brake kapan pa khou na rui kham khang thena. That is the system, system thinkingness. Whether we like it or not. Aniu kahaw ni kahaw mak ni, sw ni ni sw zi ni. Brake, gari kham ni ti tu brake na ta ni khang di. Tu tuang ti chi, system thinking tuang luan khou rui aniu kakhan nimei thiak hei. Mi kum rap rapna. Society hei dai thau ni tei thu corruption thek pi ta the. Aniu kandih hei dai thau ni ti thu corruption thek pi ta the. Kumna mei corruption hei aniu rui sa bam nu, corruption hei free hamh mak ge, mei hei swmut sw sw ngam mak ge, kummei twna justify swna aniu ra bam nu de tiki thu. Corruption sw mak 100% pure swmei kandih ta ai sa ngam mak ge, kum bam si. Mi kandih khou hei, taw Transparency International twmei nunc guay tei ruina country guay ta rank sw bammei na kaniw. Ranking sw bam tu. Corruption Perception Index ta. Mi khou ta India hei 91 kamei ka khou e. Top three zauc kei ba ganv khou. Nordic city taw Norway kummei, Finland kummei, hei nunc guay hei top khou bam ra khou tum e. Kata mi country guay tei lungc gay ni lungc gay liang bam puni, chuzaeng liangna bam puni, neihla liangna bam puni, kum tina Finland kaniw hei happiest country in the world for eight consecutive times the kum ta. Kum tina cho, kazaeng thu corruption mak khou rui the a. Neihla liangmei country sw bam e. Kazaeng thu kabang thu top swmei, corruption sw mak liangmei country top khou tei zauc kei bi ganv khou, corruption sw liangmei bam thu Africa mei country nunc guay khou zauc kei tiu. Zeimu zeiheng keimei, swluai swtiatmei, howtu howzangmei, agay agimei, case swmei, mei lungcsi ryanramei gaymei, hei kapum ha corruption sw liang liangmei country tei sw puni na. Kum ti thu, taw ai salou ni bammei hei. La ni ni, la zi ni. Corruption sw bampui san. Aniu kandih khou, lagay lalungna swluai swtiatna bam puni. Corruption sw bampui san, aniu kandih khou lungcsi ryanrana bam puni. Corruption sw bampui san, aniu na nunc guay meic sa nimei na guay tei meic sa pat ngam ni tuang hamh mak ge. Twmei ha. Kaladou system thinking tuang luan khou rui kakhat op la re. Gari kham ni ti thu brake ni khang na de. Kham zi ti thu it is our choice. Kham mana kum sau tuai, sau tuai ta bam ni ti thu kham na e, brake tu ni na e. Clutch tu ni lap ti thu cheng sau kei ti si. Kum ti thu back tuai, back tuai, back back mei tun ti kumna, mong ni ti khou tu kai mak ge. It's our choice, aniu tuang kapahmei thi nai ta. Ki thu he, gari kham ni na de, chai tu brake tu ni khang na tina. Mei kumna Ravguangc tuang system khou hei. Dai thau ni de, tui thei corruption theng ni nai twmei hei. Mi hei, baihmei option mei. Dai thau ni tha, dai thau ni the, corruption sw mak kha. Hei na de. Dai thau mana swluai swtiat lagay lalungna kumna, case sw lana, sw bam ni de, tui thei, corruption sw thu. Hei kan, option kanei na de. Na aniu zat hei, Ruangmei zat, Zeliangrongmei zat, aniu hei. Dai thau khou ni, dai thau nai tu. Aniu hei chuzaengna lungc khou ni lungc nai tu. Dai thau ru khou ni, chuzaengna khou ni. Tui ti thu, corruption ti sw mak khang na di. Kum bamna, agay nimei agay bang du, swluai sw tian ni nimei sw bang du, kau khiang nimei sw bang du, kadat mei reyna kum, how tu how zang na bam corruption sw bam luai the. That is also our choice, hei tini aniu tuang kapahmei di the. Kazaeng tu option kathumh mai na katuang. Corruption sw e tui thei, swluai sw tiat, lay lou lung kamna, kumna case sw karina, kumna lungsina bam pan the. Corruption sw mak khe tui thei, ram guayna kadat thau pan the. Kumna Finland tuang example ai sa ra rouna bammei tei, meic ram khou thu government school hei gayliangmei school the Finland khou thu. Syan ni ting mak, free ni sw, school ni gayliang tw timei thu, alau nunc guay meic gay, meic gay chang changmei guay tei success sw pat rina. Meic gay chang changmei, ningting chang changmei guay tei success sw pat timei thu kakandih tei dai thau tuang tei syan sin tuang ti ci. Aniu khou thu meic gaymei guay ta lairik ti cham ngam mak ra, syan mak ra, government school guay hei fail sw ngam ra pui ganv khou, aniu nunc guay thu kum fail sw bam tuang ti si. Hei zaeng khou ruina choice baihmei mei, dai thau ni ti thu corruption sw mak. Dai thau mana kumla gay lalungna swluai sw tiatna kumna lungcsi reyna na bam ni de sai ti thu corruption hei continue sw bam khang twna samei hei, aniu thaylou khang kage naimei se ai salou nimei the. Example kha, dai thau rey bammei kase hei Singapore ha, Lee Kuan Yew twmei pu hei 1959 khou rui 1990 lungc khou hei, charynmei tuang corruption sw mak khang kamei ruina zero tolerance policy sw pat lana, khat sin corruption sw nai twna kamei rui sw thau pui ganv khou, hei le kazauhna karamhmei tuang education movement tei kamei hei tii kalai thau gut pui ganv khou taw Singapore hei kalaunamei kandih de, tiki kandih khou dai thau liangmei kandih sw bam the. South Korea ni Second World War tang ruina kasiam thaumei kandih de mi ha. Hei nunc guay ni corruption swmei kai khang kumla twna, le education reform sw khang tu khou ruina hei ni charynmei tuang zang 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 zangna kaniw hei dai thauna taw hei developed country sw bam tuang the. Estonia twna kawmei Europe khou naimei country hei ni corruption sw bam khwanmei khou ruina kaniw thu digital governance twna sa e, kaniw ruina e-governance. Taw hei aniu India khou ni sw kahowna bam the. NREGS hei thorei khou thu, lungc rey khou thu aniu khou ni mpeyna corruption kauh bam tuang ding cho, taw khit khit khitna digitalize swna meic mik khou kapna kara karana tuang bank account khou tei transfer swmei ti nuh mak khe twmei ta, hei kamei system tei laguangna sw tina, taw hei Estonia kaniw hei ni kum dai thau khou Africa khou hei taw Rwanda hei Paul Kagame nang kawmei pu, kaniw tuang leadership bang khou Rwanda hei ni sw thau tina taw hei mpeyna corruption reduce sw kai la twna government hei katumna dai thau bammei khat the. Khou ruina Botswana twna kawmei hei ni karamhmei tuang president 1966 gay khou tei ruina Seretse Khama twmei pu ruina mpeyna karamna sw thau khou ni Tanzania ni kumna improve sw bammei taw ha. Kummei ganv khou kaniw hei political will khat naimei, politician guay ruina how tu nuhmei twna samei, corruption sw nuhmei twmei kahow nimei hei politician nunc khou rui kahow pi tei, rule of law hei tina strengthen sw pi tei, law ha, law hei kapumtan, law tuang institution, law ta chalai bammei party hei kapumtan ti tan pi tei, institution guay hei kathouna tii pat lana mi khou hei meic guayna sw pi tei, transparent swmei thiak tei meic guayna sw pi tei. Mi hei kumna sw thau pui ganv khou country nunc guay hei kumna kalaina bammei, dai thauna bammei, hiu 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 kuna bammei guay hei mi kumna kalai kuna bam tuang the. Kum tina sei hei mi tuang corruption hei aniu tuang society khou nai bammei hei cancer kum tuang the. Mi dai thaumei tuang luan khou tei cancer kumna society ta tu kasina bam tuang the mi corruption hei ro. Na mi hei taw tawna kalai khup khou kau ngam bam nuh e kazaeng thu. Aniu Tamenglong le Noney district hei kalai ni bam sini, Manipur government kapum rui nuh mak pui ganv khou, ramei kate India rui nuh mak pui ganv khou, mei khou ta aniu khang struggling swmei tuang mpeyna nai. Kummei chu tiki thu to begin with kahow khang aniu tuang nam khou, aniu tuang district khou aniu rui sw nuhmei tuang mpeyna nai, aniu tuang constituency khou ta aniu rui sw ni e tui tha. Kazaeng thu ganv khatna pu rui de, taw Singapore ta tiklai kamei ne. Kumna somewhere we have to begin. Aniu kahow khang kage nai e. Sei hei North East mei state nunc pang mana sini corruption sw lik lik bam sini. sw rawmei maimei tuang nai de, Meghalaya kaniw hu rawmei de. Tau hei, even Tripura kaniw hu rawmei de, Mizoram kaniw hu kumna rawmei de. Sw chui liang bammei hei Manipur le Nagaland kummei charynmei tuang corruption khou sw chui liang bammei. Kumna meic rammei state thu karamhmei tuang development programs tau hei future khou kum nuh the, kum nuh the, future khou kum sw nuh puni twna samei tuang concrete swmei tuang plan kasaek naina serious development program kasaek sin thauna bam the. Kumlana nuh e thei effective swna ranchu khang, school dai thau khang, gay thau khang, ITI la guang khang, khou ruina college, engineering college la guang khang, university la guang khang, industry tinai khang, tabui sw khang, kumna economy sw thau khang twna seriously sw bammei North East khou ni sinai gay the state nunc tiki Manipur mei, aniu Tamenglong le Noney district khou thu twmei sw khang khat si makna government tuang syan scheme sai tei how tu lana manipulate sw la twna vote kumei swmei ganv khou tei chap chana phey kai lana sw khang tu kummei tuang how tu how zangmei tuang thiak khou tei chap chamei aniu thu lupna bam tuang kana mi hei asan phau khalai ngam kan cho ai ni sa ngam mak khe kum syan thu rav kalummei le kazauhna mei corrupt kala tu ai sa thau rei kamei tei corruption sw bam pei san thu upai khat sinai twmei aniu kandih kalai tiki mei corruption hei luai kan ti thu mut kei e thei, han kei e tu thei, han keimei sam development khou ni kum kahai ku pat the. Mi aniu rui thaylou nimei the. Tiki tau thiak kum bammei thei aniu kumna lagei lalungna bam puni. Kailuangc khou tei ni lagei bam puni, case ni gei pun de, violent ni sw pun de, swluai sw tiana ni bam pun de. Corruption nai bam pei sa. Na mi hei aniu thei tanna thaylou la twna aniu towna kin khou thu tabui bui bam sini corruption ti sw mak khang twmei hei madanmei khat nai ra khou. Kumla twna aniu kin khou hei how far we can improve this twmei ha. Ganv khat khatna personal swna aniu la bam nai, kum syan thu za ta zian ni ti thu. Aniu za ta zian ni ti thu. Corruption sw nai hei de. Aniu za ta zian ni ti thu. Nang tow nang na lungc guang nimei guay ta nang zian di tu ti thu. Corruption sw nai hei de. Nkhatni, nkhatni. Tiki, ai ring bam belung khou sw nimei swlou luai de. Ataw ana kin khang guang nimei ta ai thaymei. Tu thei ni, it is our choice. We cannot say, I cannot say. Ai ruina ganv khat meic guayna ta namphu swna corruption sw mak nuhmei na, ai ni sa ngammei mei khat si ha mak ge. Ki opinion tei tii bam palana de. Choice is ours now. Corruption khou han kei le ki, aniu kandih kasiam khou tu. Kummei tu tei dai thau pan de. Sw ni san sw mak no, okay. Mei khou ti tu, tau sw makmei lulung hei kalun tan tanna. Lagei lulungmei, lungcsi ryanramei, katuakmei, aman makmei, electric mei guang makmei, mobile network gay makmei, chaeng kasimei, lagei lalungmei, school gay makmei, hei guay hei. Ariuna kumna lungc bam pat de. Ki corruption hei kai rap e thei. Mei electric regular sw puni, mobile network gay thau puni, chaengpum gay thau puni, kaisam gay thau puni, school gay thau, college nai puni, university nai puni, mathang, mathang gayna neilana chuzaengna aniu lungc puni. Kumna only two choice. Corruption sw mak ge tu thei, mi bia thu tei gay, mi bia thu dai thau pan the. Corruption sw bam pei san, lungcsi ryanra, lagei lalung, case swna, ram guayna guang tang mak tuang sin. Na, kum bam bam puni twmei, choice kanei kak khou tei. Rav kalummei le kazauhna, meic guayna kapa lana. Tau ni ngampui kasang, kalai khang karam ra khou, tiki. Aniu towna kin khou thu, suai makna. How tu how zang makmei lulung khou lungc kadu khang twmei hei. Aniu karam duanglou how twmei hei. Meic guayna khou ai create towlou ni tuang the, thangc ku the.